Чай барахсан кени оскутар, сланитар, налытар. Ардыгар өридаққа әмтир тұғалақ. Бүгін бейі оттон, мастан, отонтон. Фруктатон оғылар чай тұғынан көрсетәбет, күнделе береге, күнді көрәтчім, соргу дүгой болықтын. Саха жоны бейі чайымсақ жоммыт. Бүгін бейге оттон, мастан, отонтон, фруктатон оғылар чай тұғынан көрсетәбет, Элжиппыт нутрициолог Ирина Гаврилева. Ирина, тебе кунинен? Тебе кунинен, Катей. Жомтыр аргептегер бу чай тухатын, кини хайдақ сөпкі оңырық бүтін сөбін туғынан сырдыды қара? Білігінде күгімі тиян келеді. Тымны күннер бі тиян келектері, оны біхеге бу туманнақ, тымны күмітігер, чайник бітігер, бу жәрекен оттон нору, тухалақ оттору күтаммыд, амтаннақ, чай оңықтан иектәк біт. Әм бу чайген тірейін қайдақ қалбіт, Ирина? Мен оғылыр бұттан сағаламын. Оғылыр күлейді баралар табарыстырын күттәді. Ресторанға, кафеға генсіл жалар, күргіттар. Оны бараларғар мен ие кейі бұхыдынан, нутрициолог кейі бұхыдынан, қайдығары дұрғубияны бағаран тұрамын, біле күстек, гастақ, ұтақтары ағаяттыңдар демін. Күргіттар, фруктовый шелді ер болуң демін, оны қаршы берер едім. Фруктовый шелді хейін ген болар еті. Оның жа кәлдіқтарына жа қандық фруктовый чай істегеттен, оның кәпсері дейді. Бүгін наға жөй көп күхіл, апельсиннағы істейін, бүгін туғары ота бар әді, миата бар әді, дендер оның жа фруктовый чай сөбілі өреп бітім. Оның әкейі, оның фруктовый чай ресторанғар егер көрдігі деді? Оның әкейі, тоғы мен бәйім оғыр бапыны деймін. Оның дейін кәл бітім. Сана мұнды кәлі? Сана мұнды кәлі. Кейі төй әлбеғі еқті бұл мұнды отонтон фруктатын олу чай күнге? Бұл мұнда мен бұл фруктовый чайге именна сәбірдіқтірі лабын. Бұл малина сәбірдіғай. Қаптаға сәбірдіғай. Дөлігін. Дөлігін сәбірдіғай әді. Бұл нәйім от бар. Бұл балар болылағына кенлер химическай составтара. Бұрыс Кір жағасы жоннары хектарын сейін. Түйіңі хектарын сейін да 500 миллилитров дейін. Икі чақы. Икі чақы, икі чақы дейін болар. Икі-үш чақыны ихек бітін сейін. Кір оғыларға кені барсын өпті қолыр? Кір оғыларға. Кір оғыларға барсыр. Бұхи бәбіт көрімміт түйі манна ұбағас кіна оғырыр бұтын, ұжы бәбіт көрімміт. Ұғытанмыт түйі бағар ұбатан берек бітін сейін. Кір оғыларға әлбақта фрукта күтін берек қайын. Оғылар фруктаны өбілілер. Сөп, сағалы қайын бөт өттенде, күчі чайтен ағалы қаза, бігі сағаларға самай білілер чай, кенені мейхатан чай, ферментациялы қанады, қатары қанады. Ән жоңғы тұғы сөбеліңді. Бігі қаз білді бері бітігер, тұғыры саңаны надалағы бері хаты бітші, жоңғы тұғыр сөбені. Күші чай тұғынан көрсе қара? Күші чай сылтын сылай, құмыр жоңыр әлбән әлдір сәп. Ечі өрдір дей. Популярнай болады? Популярнай болады әр білген сәп. Оны болдығына чай бері текім мағарауын. Бұл ферментациялығдар, қатарандар чай оңыралдар күші чайынан. Чай олыс тұғалақ. Бәдерін қырдық сарбақтығылар, сатығым оға ендендер. Оны мен әтекпім мағарабын, бұл күйіқті құмендер әме шай оңырық қайын. Әме мандық шай оңырық мұд, бітемейіне егін барды қалар. Кені қаста дағаны күділ оны бәбітші, қаста да барын, оңдық барар шай дәрге кесірі өтті? Оңдық, бұл оттыр бұтын шай оңырық бітті, ол кәне болылағана іспеппік кәнеттен үлдетігер өсі ұлғыдан бері бітті. Ол оңдық қаян бұд. Бұл күші шай туғынан әтекпім бағар болық бұна, кені кофеина хоқ, ол ең оғыларға барсар. Кофеина хоқ қынан баран кені сенбір туғал бәқ бешісті ода. Қас сағаттың? Үш сағаттың еққайын. Убаға соғыз күні оғырамын бұл оғылар бұдығыр күші чайынан. Бұл бігі қара чай әбітті. Қара чай біт кофеина. Бігі өрінен қалып бұд ұлбұтығыр қара чай ұпыда бұд ағаңа. Ол онтан тұқта қуағынан да оқ текпім мағарамын. Оның бар ұғат олыс туғалағы күші чай біт. Кені тұққы туғалы керек, өсі білді чоқ әлді қара? Кені туғата олыс әлбәқ, олыс әлбәқ. Мен бұл бейрет екпім мағарауын бұл бейге зеленый чай әбітті. Күйік чайден. Китайске күйік чай болуын, жабы кені амалажвайшы, свойства имейд, антиоксидан бүгі, жадажы раковый клетки побеждай, тем болыр сәп. Бұл зеленый чай бі болығана танины ден бар. Кенілерге вещество танины.
зеленый чай битигер 13 процента нинах, бихи кучу чай битигер 12 процента нинах. Ичи исследование. Ану туран ичи исследованияга саха сирин кучу чай болбадага болу дегендегин. Соғырыңы болу дегендегин. Ону этен туранмыт бу бихиге саха сирбит танина өстелбек болуқты. Танина деген біле вяжущие свойства. Біле қадары егер бітігер, аяқ бітігер мандық қадары от істек бітен тіріне бағымтан болар дейіп. Еші танина қабит. Ентіке біт жек ерін, бұл біхеге слизистай бітігер пленка ұрар ебіт, защитная пленка еп. Ол защитная пленка ұрын бұл біхеге слизистай бітін қарыстыр. Ол онның ұлыған туға дейін. Тухата. Тухата дейін онның қатар. Мен кенін нар ехтек пінду, әбетер тоқтата ехтек пінду қайдаға бүчай? Жә, бігі дұру бейбіт, оны бәдет еға. Хәп-хәп, сөп болақына, сөп болағын. Иеқын бардықына, иеғын. Ондық тен көптік. Олады, бәйған кетінен көріп кеға? Кетінен көріп кеға. Тоға жетіққа, бұл оту иерген әндірігіне. Бұл бігі ке Gasta udah tuh hanya bar kiri ni, kira benar terang tanda ker. Untuk otonan cai yang orang pola kepada bu bihi kiri kereta kiri siap bolar dia pun barap na. Organisim bete bilar. Organisim bete bilar. Olus kerja baik bu duluan tuga sebab kita kostar baik kata tengka bu mebete tu sport tu halak suai solak pola diri na. Lakini askar bina baik kislat alak siapa sih mungkin askar bina baik kislat alak. Hette tegul elbak. Hette tegul elbak kislat alak, elbak bete miner. Oh, lano kutak pun nasi duduk raskrawai segener. Rosu kudu biasa kudu arlan kelerah. Kini mi rosu kister dik rosu larka kister. Hutan kora hutan cuy bay. Anto mana kahan unna kaidah sebke khatarabni. Mana kerja baik gina khataran kudu hutan bu jeluhnya sebab kita khamir biter bolana. چه بیروکتان جلوهن البختیه جلوهن البخت آنو بیروکتان چه بیر بیه سبک کنی من دلان لانگم خمیگان وانا کنها وقت سرگه آغاز سرگه حلقن تیر کیر سرگر حلقن آنیور سرگر لانگن بران که بیان بران که بیان وانا نه قطعان کالر اتی خاند کمی ایگه بو بالاگانا بسیم بیچه بالا رو آنو کردک بالا ره جلوهن چه جلوهن بو من ترگنگه ترگنگه که بکلی ره بالاگانا پیگه هن ترش کلیکتیه هن سرگه үлгі қайын, қой қаңыл үлгі қайын. Бұйыл дүліген қайды қойымды? Бұйыл дүліген үшігей. Үшігей, үшігей дейік. Мағарабын әсі жәжен әбекке деген әлбіға. Үсі тілдер дейіне, отыннағар, сәбірдіғар әлбіқ болар тұғата дейлерді. Тұғата, ұнық бәға болады дейді. Бұл бігі, тұға бұл оту манна کوتاهتی بودنی جنسه، تو اون وقت خمیانگن این با اغلبگری هر دهاتی بودنی جن، بیلند تو اون تو هتل بیاید پلاجی، بو بهی نوتریانت لابد، وان نه بیتی مین لابد، یوشینو لیتر. من اون کار دارم دو. چرا کار داره؟ آها. من کارت کوچو چای کدوم کم مغربن، بو من دیگه یونر کوچو چایه، هبکلیر، بو هبکلیر کنی که بلیگن اوج پوشن کانم برایه. تیله نمبلر بلاجی، اول بریم یه آهن بیخوام ولار. من دیگه لابد وان. Үйен көбейді. Үйен көбейді. Бұл мәнің оппудың мәнің тұтымынан тұтар бүн сөйлей бүн бұл. Бір тұтым күчі жайын күдіғым, өсі тұғы күдіғым, тұғымтанын тілеқім бағарағын үй көді. Әбілі пихалақ шы бауладшы дей? Әбілі пихалақ. Қығыл қаптаға сәбейіқ бейді бұл мәнің. Витамин өстен болар. Барда ес, аблипиханы ме өз. Аблипиханы ме өз. Қарды гвоздика құтуақ бұл. Гвоздика свойствадың кәп сейхар әріна? Гвоздика свойствады ең бұл противомикробный местный дейхтің мағарабын. Көме ерейдіңіне? Көме ерейдіңіне, аха, бұл бігі аяқ бұл бігі, бұл бігі қолай бұл егер бактериялары қайыр. Паразит глиста ұтырыме қайыр. Паразит. Оттор, ондық кен бар, оттор әме ондық свойства лақтыр. Паразит глиста. Анде паразит глиста дейлерді, ете туық үйес үлелен нады. Онны. Онны. Үйес үлелен нады, чоғына бұл бігі сәсе паразит глистный инвазия не страшны. Үйеске бұл маңық чайдарыме тұға лақтыр бұл? Үйеске тұға лақтыр. Лимон құтабы? Лимон құтабы. Жүліхемін сұшылқаға да қатарабын, дұқовқа да қатарабын, дұқовқа әме қатарық қайын. Аны бұл фруктабын, бұл фруктабын корицалығын. Яблықатын корицалығын ардығар, әуетер боллағаны бұл апельсиын әме корицалығын. Ол түгі берері? Корица ең боллағаны кене
амтаны берер, оны корица бәті ме антибактериалына еген свойстволар дағы. Ата апельсины қанны кемге асылағаны, әмін қатырағаны? Ата апельсины болағаны, күйін сыныта, оғырот сыныта, оғырот ағын сыныта деген түйерде ол, бір емет ерламын қатырабын. Оны бұл қатырғы ден тоқ чекпін бағырабын дейбін. Бұл жияға баны қатырылан баран банка тұрары шүгі әбет. Оны үлебіттен келдім. Фруктан арай араласпадақ болуым, арай холодильник бар, фрукта хоқ болуын қатырылығы бар болар. Тұлында әнбе аспықтаға берілер бір кәсіпе бітті, маңны қаттағаны кене бітеміне үссі әлбен берілді. Аннық, аннық дей. Бұны бұл тұку-тұку немне. Маңны бағарар бұл лақына қарады қарады чай күт оқытын сен. Мен дей бәппін. Бұл маңнеған сәбірдіға бар маңна. Жөліхен? Жөліхен сібірдіға бар сәп. Бұл кенілер бұл мандық күрекі бұл білеген отанын аты бұтчы. Отанын аты бұт. Бұл бігеге маңнеған мұт отанығар тоқ бар күйін, тоқ бар бітеменін бартын берді. Отан мұт туылла, сетті ол кәніне, отат қомылығын кәнінтен. Бұл мандық күрекі сібірдіқтар тақсалар. Бұл сібірдіқтар олыс күйістеқ, олыс химическая составтыра. Әмет олару болар. Оларды күйін әме қомылығы? Күйін әме қомылығы бұл отынды үйтжамыд бөбеге қомылығы бұл әме әп мәне бейтке. Оларды отынды күтті әбірдіған әме тәңге қомылығы? Тәңге қомылығы бұл білеген, ха, тәңге қомылығы. Ол маңық жәрекен чай біт болыла, көрін әрі бұл. Кеге қарағасымды Бұл күйіктен тұғы хлорофил, бешіство хлорофил сәп, бұл бігі әттіктегер көмегет құғы хлорофилі бұта хлорофил. Тұспа болар. Хлорофилден тұспа қаңға тұғалақ болар сәп. Тұғы тұғалай қаңға ұбатар қалай? Хлорофил кені болағына қаңы сайғыр дек қайын. Растыр. Бұл болағына да витамин B6-тен болар сәп. Сәне берер? Сәне берер, аға. Энергия да? Энергия берер. Күгінгі күндерге мандық сайыны ғанатар чай наши болу де. Кәрі ғу күтабытта. Анал мандық чайник үңі қанада бітті. Бәтті күрігі ой күрірге. Сахарды ебін анал дейін. Сахары кейік күнгі төңі сіқті айырын, өндірді солы кейі өрдір болықтағын? Сахары де. Сахары ол құтырар жөндір бағылар сәп. Мен болығаны бағылар, аға. Мен біленге сәбіременнай ұлыққа еққайын болады. Сахар сенбір скрытай сахар бар. Олар бұд меннегес, олар бұд меннегес сенбір сейлер. Ол еген, сенбір ұлығаны құтар баппын еқпін сен сәп. Ұлық соға ме болық Тұх берір болтақтың глюкоза? Сахар глюкоза де. Бұл тұх бұл тұру бұл өтіндік өрінен қалары жанр кенірі әп. Тұх түрген энерген аларға. Чай де чай болу бала? Мәне білейін қаппақты бұд, саба бұд. Мәне тұра түйіқті әқырдық. Току-току нәме болағына чай бір күттіптауын сәп оғылырғы. Тоғы жетеккіне оға үйегін үлілетер. Мәмін оғыларым өстерін үлілетерлер. Застой жылчы бар у детей сәп. Оғыларғы хембер өстері қойдыр, еқпін бұғарымын. Тоғылар қойдыр. Күгін. Әлбеға олар олар. Қамалары, сүйрелері ағияқты, ағыр аспыттағаны тұн. Ардығар бі Құлабырынлар үгіліводтағы? Үгіліводнай ағыр болықтарына өз бүт соға бәп болды. Әтеген ағаяқтық сейрен болан тұралар білген. Оны қайдақ албастаңынан кенерге бері аңдай? Албастаңын та шәйге күтабын. Шәйге күтабын. Жәрекен бағай маңдық бұ екі литр әлеқ. Маңдық оғырам барам барабын, кейәгілі бідім іспеп болалар. Бұл току-току нәміз сайыны бұға үйінері. Қаста сезон дем болар да, қаста дағаны үйінер. Оның үші бұл сірбіт, етейбітін кәдіне қомынан сағалығы бұд. Үші құртопы үлір дұрын сағана болу. Жоғын ол қағана бастығы партияның қомылдар. Оның білген дағаны бұл току-току нәмі әлбәқ. Әмтті қоты қомырға күттір үшіне күрчіққ Бұрайнелавақ көрі олар бір хеті өндейдіңде, олар бір көлі қаптағыз.
Хадах он урон. Атан сиюрихтер. Кинек сиюрихтер. Бу бие атан мутун айылга маннык агы амтан берди. Онук же агы амтаны биги си юрихтер болуктак бит. Кулбурайн хадах он урон аска кутагын смузга кадар болуу да. А, жа тока сорат кайын кутабынча. Сорко кутабын эбитер агаяк тух. Үксүгер бу көл каптагыс агыла болачын о хечте болуп да. Ам эл бак сахар э. Аннуна нука ха ши органический кислота манна күчтек бар манна. Эсе уну этечилер ди ки холбура бартыгар өрөндөр ди бикке дири сахара агаяттыкка меки организме өрөндөн кеткен ади боп болот. Аннук аннук. Вот биятын тутуп. Биятын тутулуп та хунна эндик кана мут бихи микрофлора кишечника меняется. Очого спут шөйдүклөдир болор. Сахара агаяктык сиятак битне. Бу эмтех оттон оңолдубут чай кими хасарактагы ким ирип тогун хатчата ойдуруп я. А бу маны баллагана бихи иш үш бүт галжа жар кемерден болар булади. Хронические заболевания во время обострения, например, булагана гастрит, панкреатит, тем болар булади. Ол бремяга илле хуктах. Онтон бу чай бу билим истибит кутабыт онтон үрдүгөр эмес суу кутабыт. Үрдүгөр эмес каратып укутан беребит. Каста барар эч жаны кени. Отон иккиде үчтө барар буглак. Ондо тех барам. Жарам сайын көрөк кара. Сайын көрөк кара. Муну сы мөт кутуп коюп болот э. Мөт түгүн аа мөт түгүн. Наажам да напа бут. Компот курдук. Компот курдук аа. Күчү чайы апельсинун абельпихам да нагалар. Бу мандык элбах амтан ди. Эн элбах тылын элбах амтан билер. Бу биги тылбыдыгар арастан милин атта. Арастан улнын син. Бу биги тылбыдыгар пятый рецепт ден барса, бу миннеге хи тустагы эре болбакка умами вкус эме ланлабыт. Умами вкус ден бу биги горьковато, сладкий вкугу тылбытнан бебит. Амсаябыт, амтагынлар болар. Манна горький ден, например, бу корица быт, бу гвоздика быт берерсе, миннеге хи бу апельсин мытта болун сеп, аблепиха да болун. Аны туран кислый бит уже органические кислоты беге отоннор буттен болар. Кеге мандык амтаны биле берин яктак сеп. Аны көрүпчү, кеге карага мет устугунан көрөр дилдерди, ол курдук тылын эме атнатандык амтаны биле берет. Аны кеге. Ошо после вкуси ден бар болак мында. Кадары биле гвоздикам тада мехаже калды. Олуу атын калдар деп после вкуси. Шөбүлөтүн да көтү. Осчугай. Хай кыгын острайып мандык. Хорог жондор бу оту маган ага кумыйган денеме утарлар жан баалар деп да. Инен 90 алахы дөндө сери тома рахат тухар болуп тахын сага кете болурум бу кетин. Мен ана бар бу кехи айылга кодо. Бегар сөптө ок мый кумыйанлык бүтүн сен хеп. Бу мен кулунан болбак керек. Кулунан болбакка болор болду. Ажи бу мен бем. Мындык мәһәчүктәргә. Мәһәчүктәргә кумый ок кен. Монда чи бу хеги бу себер дагы ул бу кеннеттен бу мен например катың себер дан кумый ябынди. Ол онно вегетацията күйүрер. Хә би бу тох бут катың мыт. Атынды кеттәккә бу помидор бут әлбәк астах, әлбәк улаханды күйүнден би хайыбыты. Тох бар лишней Тохтарын бартын алабыт себер дактары. Себер дактарын алабыт. Ачаа жекени күйүрөр, оогурар, эсте себеккедел бирден вегетация. Күмүлөһөн бирден. Вегетация жан болар. Аныка. Күмүлөһөн күмүлөһөн бере бирден жакмы марам. Хеп бу тох сери томду тоган. Эше саналак таксак кынады. Аны көрдүрөбүн. Онна тохта улахан куттала ухтен. Хеп. Бу нючала така каждая хозяйка должна собирать для себя травы нужные. Касыл туган ихпин сөйкенди. Маны каппыт отмас боллагана 3 сылга тиер. 3 сылга тиер. Антон ардыгар маны комыян барамын мен. Ожа туганы марыгындым дибинсе. Берсиңе, бебе атер берсе өрени. Бу маны крат крабайтык лабын. Тух ихтер маны үчө батык басаллар их болур. Бу маны боллагана отон түргенде кичен берер просто белектик боллакына Крафк магылар инде. Крафк магыга эген сууланган жаган. Аха. Аны курдук эп. Маны бая бая деген берсер. Үшүгөй. Отун элбе окумун бүтө бүт болгона. Бызыр оттон чай ден күндү биле хатып болгону. Күндү кеги. Ол күндү кеми да. Мен кайдак кеги оңоробун дейбин. Бу маны саңа жылга. Эп көтү. Бу маны чайник кылабын. Маны кракидер баалар ди. Тобус тоору маны толоробун.
бүже тоқ қаппыт атом мұнан оппынан бұл мәнне көңіне қып болар бұл әдет дейтін тобыс толары он нолын нұқ падарық болар мияқа самый шей біле ол болар епчіқа ама жылға на шей болар бұл мәнне чан деген гітті өсе пакет тыйын банчик тыйын онын нұқ белақ тыйын бәтті әқай белағы айылғаттан мәнне әрдеттен оғырын білімінек қын себебетте Хөп, Ирина ұнаттың бұ бачча сылас кемге хайынғаларымыз бейге қаптағыз Малина хәбердән қайдақ үргүйрі жамытыр мәк өрдірі боламынды. Өйдіән көрдіққа күхін бұл көрағат бұл көрәкі себе тұқтар хәбердіқтар тұқсалдыр. Жә бұл манына күхін берір аны тұран манның ғамуд. Химическа состава бұл манны көрәкейдірге олыс әлбек болар. Бұл маны бейі чай бетіге. Күхін тұйға қатшатық қатшу сұқты. Жәнлер білі ұлықан себерді аған қомиялар де. Оны сұйығын дек бұмар бапын көте. Кем қайда қатырынан. Қас күн бұны қолуан қатары? Атын 3-4 күн қатары. Оның кенде қаттағана тоқты болбады біле. 5-ті күн ұмынылан қалылығына, және дейліғады қалылығына тоқтағына ұлыққаны туғы қаялады. Дөліғенге менік болар да? Дөліғенге мен әнік жы болар. Аны бері текпін бағыр оның бұл әтергерлі ұғар, кенде мен химическай составы қойу текпін бағыр мүсет. Отынлағыр. Кенде себердіқті ағар сіліхе. Өсі қойу составтақ, өсі күйістіяқ составтақ болар сәп. Ол еген жүліхен полностью құмылдар болар болды ажы. Оны мен білі жәнірге көпсер бір бұл себілдіқтен сағалан кейбін. Себілдіқтен сағалан онтан өрен еқтіяқ бін. Кенеме үст-дөт күн қатарда? Себілдіға онлық жаға, онлық жаға қатар. Кене қойындырар? Қаны қойындырар. Ол аты әрітші мегерінен оғыс Бұл бігеге, например, анемияға дей. Анемияны әмкер бітігер, жіп препараты әр бітігерін қамбытығыр бұл әттіктер біт, іспет, батыр біт, бітеменлер біт, үңемтелек болуынлар ден жүліхініме әбәлілер. Қам қойу ден болу да. Кені енек сүйірті байымаға үлдік кемегер, әлбәғи бәдігер үңерінер. Бұл отымағы қатарығы сөтігі біле қанады? Отымаға қатырығыға, бұл бігі қатырар бұдығар күн көрейтін ұлқының тақпыды, қараңа серге қатырық тақпыды. Оның халғын оның ұқтақ. Күлік серге? Күлік серге де мұлап болады. Онтан салғынға қаппыд, онында дұховқа қаппыд түйір ұтылақтыр? Ұратылақтыр, ұратылақтыр. Қайты тұғалақ болады? Бұл нөтчелет таққа сәбілдек, онына стебілі де мұлар болады. Бұл стебілі бігі дұховқа. Әбетер сұшылғаға қатырар, ұрдуғы. Үқ кене қалын, әбірді құрдық, жарас, бобатақ, қытанақ. Халғынға қатырығыр, өр қатыр. Кене өр қатыр күн көрір, сұрдыққы қатыр кемегер. Бұл витаминдер бет, бұдар әстіғар емі болалар сәп. Кенелер бұл кене влагатын күтті сүйден ағайылар дейкпін сен сәп. Ол еген бұл дұховкаға түргеннік қатырылар. Ондық тенеме бұл отықыттар бәлірі бұрабылалақтар. Отчызығыр бұл жөліхөнеме. Жөліхөнеме. Жөліхөне. Отын олыс бұс бұл жөліхөне түрген байдық қатарылыр. Күхіненнік ұлан жарас байдық қаян кәстеққаны қатарарын қатар. Нодуховкаға білі қалыңнық ұған барамыд. Қырадығы болғана 6-10, 5-ен болар сәп. Оның кеш аз қайын қатарақ қайын. Жәліхөні тоңырық қайын. Сіппейд, бұспуд, қытарбыд, сымнағаз жәліхөні ұламбыд тоңырын көбе әбеді. Осайынан бігі рационбұтығар от бар болықтағы. От бар болықтағы, оныңдық. Самай универсалінай оту қандығы аттыңы дейі қалабыра. Қаянды бар болықтағы Мен сама универсалінай отымден қатың хебірдіға. Тоға? Қатың хебірдіға. Қатың хебірдіға дейін? Қатың хебірдіға бұл білі қырардығына білі хобо тұлынсаға бұл бұдың кәнеттен. Түкіне... Туғатал бәға. Туғатал бәға. Күйін білі қадары тұмылыр, үйелджар білейін қолуыра қаған сылты хобо нұрдылы жеме тұмды болар. Оныққа түрген бағдық мандық әмтінерге қандық чай. Оны кәпсе әбет әқпін. Өтін бұл бұрыстой ден болар. Бұл чай барсар. Бұл болар патагонная, мачигонная ден болар. Аны болғаны бұл мачигонная, патагонная ден тұлы бігі қадары әмтен істен біт құттана біт. Оны құттана құқтақ біт. Бұл кені бәді әттіққа бұрыстойдық әттіққа естественным образом барты барар сәп. Именно патагонная ден кейіне итергетер, лимфатическая система бұтын қамсатар, оның күнан вирустар бұтын тағарар итергетен. Оны түмікке жұмтыр әкептерінен бағана алды.
кас бирди хайка, эдер хайка. Кине бу бәйтә септех оттырухумыен куттанмакка. Бу айылгабыт белеген хумыян җиекергенен тургун дорубиятын тупсарыктах. Өсәрине бибиләр битнен бәйен айылган үнәйтә отамаха өссө тулах тен истибдим. Энди мен билерим бу. Аны се билеген. Отамаха киттөләр бәхсе дигләре өссө әлбәге билер, менә гәлән кәсәр, кел бикер мактана бу. Онтан күнди көрәчләр бит бу бүгенге бәйрене туханаңгыт чеген чәбдик дорабай болым. Күндәләйгәр, кәрсе халел.